Saam 23. Bawipa cu Bawipa cu i khaltu a si, sahmi zianghman ka nei lo. Himno lakah i bawhter ih a thianghlimmi tiva kamah i hruai. Ka thazaang a dunter sal ih i tiamcia vekin lamzin dingah i hruai. A thiangmi thihnak khuaruam zawhnak ka hman ding la, aw Bawipa, ka ṭih lo ding, ziangahtile nang cu ka hnenah na tum ih na talhtum le na kianghrol in ka hna i ngamter. Ka ral pawl ih hmuh hnganah cabuai parah rawl i hun. Ka lu ah hriak i cul ih ka khuathai khal a liam thluahthlo. Ka nun sung hmuahhmuah ṭhatnak le duhdawtnak cun pel loin i thlun ringring ding. Bawipa ih inn ah kumkhua in ka um ding. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuizan caan ah kan ruahkhawm ning kan um cu Bawipa ih khalhmi pawl nun a si. Saam 23 ah hin Bawipa ih khalhmi ziangtin an nun a si timi in sim. Cunah Khrihfa kan si tikah kan sim ṭheu, Laitlang ihsin hrekkhat tla cu Laitlang ka nauhak lai, tleirawl lai ah an rak timi cu Lainu fala pawl in pastor pasal cu kan duh lo an ti. Ziangah sun an duh lo an ti, an thurhang inn kan paih lo an ti. Pastor pawl cu farahnak ti vek an ruat hrekkhat cu si lo maw? Kha kha Bible sungin zirhmi si lo. Pathian zumtu cu har fialfial, ti fialfial ih, ti ṭenṭen ih nung dingah a si lo. Hitawk Saam 23 ih a simmi hi Bawipa ih khalhmi kha zomzawng kan sim silen, Rom bung 8 cang 14 ah Pathian Thlarau hruaimi pawl cu Pathian fate an si a ti. Khatlam ah Saam 23 vek kan sim silen, Pathian Thlarau ih a khalhmi, a hruaimi, a ukmi, a thununmi, thluasuah pekmi pawl cu an nun hi hivek a si a ti. Pakhatnak ah ziang a sim tile, nitin ih kan nunnak kan ṭulmi sammi nei lo nun si. Zianghman sammi ka nei lo. Bawipa cu i khaltu a si ruangah zianghman sammi ka nei lo. Bawipa cu i hruaitu, ka khuaruahnak i uktu, ka thinlung uktu, ka taksa ruang pumpi parah thuneihnak neitu le ka neihmi ziangkim ka pehtlaihmi ah ka caan hmuahhmuah thuneihnak neitu Lal le Siangpahrang rundamtu a si ruangah ka nunnak ah thawn pehtlai in ka ṭulmi sammi zianghman ka nei lo tinak a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa in a lo khal a si ahcun na nunnak ah hal betmi, duh betmi, na lungawinak dingah duh betmi zianghman na nei nawn lo ding tinak a si. Pathian zum cing ih lungawi thei lo cu Pathian hnak duh sawnmi na nei tinak a si. Oh, a cang thei ke maw? Wow, inn tla ka nei lo pi, lo tla ka nei lo pi, motor tla ka nei lo, computer tla ka nei lo pi, cumi tla ka nei lo pi, cumi tla ka thiam lo pi, nupi tla pasal tla ka duh si. Sinain cu hmuahhmuah nain kan duhmi cu Pathian si ruangah, amah kan neih zo ruangah, ziang hmuahhmuah neitu Pathian kan neih zo ruangah kan nun in hal betmi a nei nawn lo tinak a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Hal betmi na nun in, na thinlung in duh betmi na nei, lungawi thei lo in phunzai ringring na um a si len cu Pathian in na khuaruahnak kha lo khal lo tinak a si. Nangmah ih duhnak in a lo uk tinak a si. Minung cuvek nan hmuh si len, a soisel rero mi a hmuh si le, phunzai rero si le, a dinhmun kha a siat tuk ruangah a si lo. Amah ih duhnak ih sal ah a tang tinak a si. Nan tang ṭheu maw? Tang ṭheu maw? Tang maw? Tang ṭheu maw? Pastor tla tang thei ho kho. Pastor cu hrek cun phunzai ringring ih tokhawm tinten, kawhhran upa an rel si, kawhhran member an rel si, kawhhran dang an rel si, pastor dang an rel si. Lungawi ti an nei lo. Ziangtile, anmah ih sinak vek leitlun umter an tum ih an siter thei lo tikah an beidong. Cun America ram ah pastor 1500 lenglo kum thlatinte, kum khat si lo maw, thlatinte an suak lo tikah maw? Nangmah Pathian ih a lo khal, na khuaruahnak a lo uk ih na nunnak ah lalnak nei Jesuh Khrih na nei zo si cun leitlun pumpuluk la hai si le, ziang hmuahhmuah kha leitlun mi la kha si la, Jesuh ka nei zo, duh betmi le ka lungawinak te ṭul betmi zianghman ka nei nawn lo tinak a si. Cumi kha leitlun pek thei lomi, laksak thei lomi lungawi hnangam daihnak kan timi cu si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Pathian in na thinlung kha lo uk, a lo kilven sak a si, cuih nunnak cu na nei ding a si. A pahnihnak cun ziang a si ti le, tlimno lakah i bawhter a ti. Ei le in dingah nitin te kan nunnak ruahhar ding a um maw? Nu le pa tla cu America ram ah cun fale te kan cawmnak dingah thinlung bang caan a tampi a ko. Fate pawl nan thei lo caan ah kan thin a bang a si ṭheu ko mu. Nan duh tawk in mi nan kawk hlah lo ṭheu men sap vai tiah. Nu le pa hrangah cun thin bang caan a tam ziang ti le, Laitlang ah cun kum khat hrangah rawl kan ret ṭheu si tiah. Thanṭhe, busul, vainim, kawhhol, bate kum 1 hrangah kan ret kan hna ngam deuh cu. Hinah cu paycheck, paycheck rori kan hnaṭuan in fai har si ziang kan ei tiah thlaphannak tampi um. Sihmanhsehla, Pathian zumtu cu kan company ah kan rinsan kan hnangamnak si maw? Dollar ah si maw? Si lo, amah Pathian ah a si. Pathian kan rinsan ruangah ziangtikah tlimno lakah i bawhter timi cu a ṭhami, a thianghlimi, nitin tein kan nunnak ka ei in ding khalah tlasam lo te Pathian i pek thlarau rawl khal cuvek thotho si. Thlarau rawl ka khop lo titu, kohhran ah phunzai ringtu, kiangkap ah nupi pasal par phunzai, kiangkap phunzai neitu kha Pathian in an ruahnak a khal lo, Pathian hnen ihsin rawl an ei lo ruangah a si. Nangmah kha cuvek na si thei maw? Kohhran in rawl lo cawm lo, Pathian si lo cawmtu. Amen? Kohhran lo cawm thei lo, amah Pathian kan tuukhaltu taktak hi amah Jesuh Khrih ho kan tuukhaltu. Pastor hi tuukhaltu, mit i hmuh theimi under shepherd an ti, Jesuh Khrih kan tuukhal i hnuai i siahhlawh sal a si. Pastor cu maw? A lo cawmtu tak cu amah thlarau si. Thlarau kha nangmah te na dawr i na biak i amah hnen rawl na ei ṭul. Tlimno lakah lo hruaimi kha na feh duh lo i tlimno lo retnak feh lo in hramro umnak na feh ruangah tinak si. Pathian in a khalhmi tuu, tuukhaltu, Jesuh Khrih kan tuukhaltu, a khalhmi tuu rual kha tlimno um lonak a hruai dah lo, hramro umnak a hruai dah lo, tlimno lakah a hruai reng. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tampi cu i tawk kohhran sungah crusade, camping kan tuah, khawmnak, Bible study kan tuah, an kai paih lo tikah an thlarau nun a cau deuhdeuh tikah ziang cang an phunzai rero, lungawi tin nei lo. That's okay. Nan duh lo le, a okay lo nan, kannih cu kan ṭuanvo cem zo, biakinn sungah thlarau rawl, Pathian thlarau in cawm ringring mai si. Cucu Pathian i hruainak ah kan feh nawn lo si lo maw? Tlimno umnak ah um loin kanmah riangri kha bar ah kan feh. Khinah inn ah TV kan zoh, Korea movie kan zoh tiah, Korea movie cu kan thinlung mit cun, kan tisa mit cun a nuam zet nan kan thlarau nun cautertu hramro a si kha kha. Fiang maw? Pawni voi kan nan zoh cu sual ka ti lo maw? Asinain khawm lo khopkhop i movie kan zoh, thil dang kan tuah, inn ah ka car ka bang kan ti kan um men tikah Pathian hnakin kan duh sawnmi kan tisa in umnak si. Tlimno Pathian in peknak kan feh nawn lo ruangah a si. Nangmah hrangah tuizan ka sim duhmi cu Pathian khuitawk ah rawl ṭha lo pek, zing tla zan tla si men in nan ṭuan lah Pathian lo biak duh caan nei ding. Bible siar mei aw nangmah te si lo maw? Tho aw Bible siar mei aw. Na ṭuan lai tla colh thei cu cawl aw, tlawng na kai na ṭum pek ah zingah Bible siar thla cam aw, Pathian in thazaang thar lo pe ding, na thlarau rawl kha a lo cawm ringring ding. Cun ziang a ti hnuah cun tiva a ti. A thiangmi tiva kam ah i hruai a ti. Na thlarau i a halmi Saam 41nak ah ziang ti le, Bawipa, tuu zukneng in sihti a ngai vekin ka thlarau nangmah lo ngai si ti. Na thlarau in a ngaimi bik hi tangka sum le pai si hlah khaw. Tisa nomnak si lo, na nunnak na thlarau i a ngai bikmi cu amah Pathian sawn a si. Amen. Curuangah cun nunau nun kha tidai rak khai, Samaritan nunau nun a rak tidai rak khai, Jesuh thawn an ton awk tikah, "Hey, nunau nu, tidai pe aw." "Oh, nannih cu Jews nan si, nannih Israel pawl, Jews pawl, ziangtin Samaritan nunau hnenah tidai dil thiang lo si cu." "Hey, nunau nu, tidai lo diltu hi zo si ti thei lo cu, a hnen in tidai na dil sawn ding nan," ti. "Nang bucket tla na nei lo pi, ziangtin khor thukpi tidai na khai thei ding?" "Ka pekmi tidai intu cu an ti a hal sal nawn lo ding," a ti. Amen. An ti hal lo lawng hman si lo, an sung ihsin tinung a luang suak ding a ti. The living water will flow out of them. An sung tinung a luang suak ding a ti. Jesuh Khrih taktak i a lo cawm i a ti pekmi na in a si ahcun nangmah na ti a hal nawn lo lawng a si lo. Na kiang i ummi na nupi, na pasal, na fa, na unau, na nu le pa, na rualpi ṭha hnenah na sung ihsin tinung kha luang suak dingmi Pathian i a khalhmi pawl cu nun cu cumi a si. Amen. Amen. Mino te nan si khalah cumi ho kho. Kannih kan ramah zumtu si nain piangthar tinak tetti khanah ding, ding, ding. Na piangthar lo ti sa mi thah kan ngam si tiah. Asin kan sung tinung luang suak maw? Suak lo, kan ti a hal ringring, kan vuivai, kan phunzai, mi kan mawhthluk, kan pasal, kan nupi kan mawhthluk, kan miphun kan mawhthluk, innhnen kan mawhthluk, kan phunzai, kan sungah tinung a luang suak nawn lo. Pathian in in khalh lo ruangah, in khalhnak hmun ah kan feh lo ruangah a si. A lo khalh tikah Pathian khuitawk ah na um ding, tui caan ah khuitawk ah na um ding, ziang ca ziang na tuah ding tiah Pathian a lo sim lo in um dah lo. Tuukhaltu cun timno lakah min hruai, tithiang lakah min hruai a si. Cutikah nangmah lawng si lo, midang hrang tiang khalah Pathian a lo pek ding si. A thimnak horkuam lakah sungah zoh hman ningla Bawipa ka ṭih lo ding. Ziangahtile nang cu ka hnenah na um a si. Voi tampi thim lakah nan feh vek nan thei caan na um ṭheu maw? Hmailam kekarnak ding thei lo caan in tiau. Sungpiat chiat ziang ka tuah le ṭha ding, khuitawk ah ziang ka tuah ding ti thei lo caan nan nei ṭheu tiau. Thlaphan caan nan nei ṭheu lo maw tiau? Ṭih lo timi hi kan thinlung ihsin ṭihnak a um lo lellel tinak si lo. Kan ṭih cing, kan hreh cing khalin Pathian ih tuah ding in timi kan tuah theinak kha ralṭhatnak sawn si. Ziangtile Timothy sungah tiang Pathian in thlarau in pek tikah ṭihhrutnak thlarau in pe lo, ralṭhatnak thlarau in pek si ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan tuah tengteng a ṭulmi pawl tuah theinak, sungphiat chiat nan tuah ding lakah a ṭha, pahnih pathum hril ding um lakah a ṭha bik Pathian duhsak hril theinak, hril thiamnak, fimnak a lo petu Pathian a si. Cumi cu nangmah sawn kha Pathian na rawn ih, Pathian in na ruahnak kha lo uk ih na thinlung lo uk a si ahcun, ziangtik lai caan khanah na hril sual pang hmanah Pathian a ṭhatnak lo canter thluh ding. Cu sungphiat chiat decision kan tuah tikah Bawipa kan rawn hmai a ṭul. A thimmi lakah ruahsan ding nei lo, ziangvek hmailam ka kar ding ti na theih lo lai khalah Bawipa Pathian in aman lo kilveng. Thim thuneihnak in leitlun hi Satan uknak hi khalam zawng kan sim le thim thuneihnak ti an sim ṭheu. Company tivek pawl, a government tivek pawl, American tlaitu government hi Satan kut sungah a tla zo ti thiangthiang te kan theih ṭul maw? An sungphiat chiat an tuahmi pawl Satan kut sungah, leitlun uknak pawl Satan in Jesuh hnenah ti man, Bawipa, Jesuh hnenah thlemnak ti man, i be awla leitlun thuneihnak hmuh lo pe ding ti si lo maw? Cuihsin Jesuh hman in zoh hnik uh, leitlun uktu pa ra ti. Rei lo te sung cu Satan hi leitlun uknak caan pek hrih a si. Sihmanhsehlaw a tlunah thunei cu Pathian si thotho. Cunahcun thim thuneihnak in, Satan khuaruahnak in na thinlung sungah Pathian thlarau si lo, Satan in hmun a luah tikah cun na ruahnak a thim ding ih, tangka thu, sumpai thu, nupi pasal thu, innsang thu khalah thim caan tampi um. Culai fangah Pathian in a lamzin fehnak kha a lo zirh ding. Pathian lam lo hruai ding. Pathian in i umpi ti. Pathian a lo umpi si ahcun ṭihnak a um ding maw? Pathian cu khalam zawng John the Baptist in himtu ziang a ti le, John the Baptist, "He is the light of the world," a ti. Leitlun eng a si, amah cu kan sungah nun ruangah kannih kha leitlun eng kan sinak a si. Si lo maw? Jesuh Khrih eng kha amah cu eng a si. Eng timi cu fehnak lamzin na hmu thei, zan ah fehnak lamzin na hmu thei maw? Hmu thei maw? Palap na si lo ti lo cu. Ya. Palap hman kha hmu si lo. Aw in peh ti in sin. Aw a khawkmi a fehnak lamzin a thei thei ti si. A mit in hmu lo mi si lo. Zan ziang na feh ning ti thei lo hmanah Jesuh Khrih eng in na fehnak lamzin a lo hmu ning. Cun Sam cangantu in, Bawipa, na thu cu ka fehnak lamzin meifar vek a si. Thy word is the lamp unto my feet. Ka ke hrangah meisa eng vek a si ti Pathian thu ih a lo khal si le, na thinlung, na khuaruahnak, na thlarau kha lamzin dingah Pathian lo hruai ding si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun Pathian in a lo hruai si le, zianghman ṭihphan ding um lo. Lamzin dingah a lo hruai ding ih, pialnak ding khalah um lo ding kha Pathian lam lo hruai ding. Cun ziang a ti? Na taltum le na kianghrol in ka hna i ngamter a ti. Kha, na tha a phang si le tuyan ah thlaphannak na nei si len, na ral a tum tuk ruangah na ṭih si lo, na phang si lo, na dinhmun a siat tuk na tha phang si lo. Na hngatawknak kha Pathian ih taltum ah si loin nangmah ih ruahnak ah na hngatawk ruangah a si. Na nupi pasal thu, u le nau sung le khat thu, na miphun thu, na kawhhran thu, ziang thu ruang khalah thlaphanmi na nei si len, na dinhmun siat tuk ruangah si lo. Pathian ah na hngat aw lo ih, nangmah ruahnak ah na hngat awk ruangah a si. Na rinsanmi kha midang tla an si thei si lo maw? Milai na rinsan si le, a kumkhua in an um ring lo ding. Milai na rinsanmi nih an lo tuahsak ring thei lo ding. Pathian na rinsan a si cun, ziangtik lai kha Pathian tuah thei lomi nei maw? Nei maw? Pathian amah hnak a sersiammi nei maw? Amah hnak a cak sawnmi sersiammi nei maw? Na taltum le na kianghrol in ka hna i ngamter a ti. A umzia cu Pathian ih a khalhmi, a kilkhawimi cu tuurual pawl khi tahṭhimnak a simmi si maw? Tuurual pawl khi ziangtin tuu an khal ti le cu kianghrol saupi an nei ring cu. Kianghrol an nei, ziangvek an rat khale funghreu thawi fikfek fikfek ti. Cumi cun tuu pawl kha an kilveng, lamzin peng an feh zik le an ke tein an dirhsak i tin an kual te um i maw? Khatin a khawi lamzin dingah a hruai, khatin a hruai ṭheu si. Cuvekin Pathian ih kan hnangamnak hi kanmah American cozah si lo, kan nupi pasal innsang ruangah si lo, amah Pathian in kilvengtu si. Amen. Mirang lakah midum lakah tlawng nan kai tik khalah nu le pa an um lo ding, nan kawhhranpi an um lo, pastor an um lo, cu laifang ah lo kilvengtu cu amah Pathian si, cat bang lo in lo um. Cun nan voi tampi ka sim ṭheu kha, kan khansa chiat, kan feeling hin a down caan ah Pathian in umpi lo tinak si maw? Pathian na hnenah um lo, um lo kha na khansa cu na feeling in tah theih si lo maw? Na phu le phu lo ti ruangah, even in the most severe, na thinna, na beidong lai khalah Pathian lo umpi lo tinak si lo. Mi in lo huat ruangah Pathian umpi lo tinak si maw? Si lo. Joseph kha unau pawl in an hua maw? Hua. Potiphar inn ah an zuar ih, an hlon ih, thawng an thlak ih, culai Pathian hnenah um maw? Um. Pathian hnenah um. Zohman leitlun pumpi ah Pathian hnenah um lo ding tuah theitu Pathian um lo. Pathian lo dawisak theitu an um lo. Cun ka ral pawl hmuh ngan ah cabuai par rawl i hun, ka lu ah hriak i cul ih ka khuat hai khal a liam thluahthlo a ti. Ral pawl hmai ah ral nan nei maw nan i teh? Nan ral zo a si. Satan, nan hnen pa tla si ke tiah. Ral timi cu a lo siatsuah duhtu, na lungawinak siatsuah duhtu tla si thei. Jesuh in ziang a ti, na ral pawl hrangah ziang a ti? Na ral pawl kha duhdaw ti si lo maw? Na ral pawl duhdaw ti. Na ral pawl hmai ah cun Pathian a lo khal si le Pathian ih a khalmi pawl cun an ral pawl kha siatsuah an tum maw? Tum lo. Milai kha siatsuah ding si maw? Hitawk na ral duhdaw ti kha Satan kha duhdaw tinak si lo maw? Khai, milai, Satan ih hmanrua a cangmi, mi a lo huatu, na lungawinak siatsuahtu minung pawl kha an parah duhdawtnak nei aw tinak si. Thlacam sak aw, thil ṭha lawng tuah sak aw. Cutikah Pathian in ziang ka lo tuahsak ding a ti? Ziang ka lo tuahsak ding a ti? Na ral hmaiah rawl ei ding thawte ka lo pe ding a ti. Si lo maw? Na ral na ṭih zet lai fangah, na thla phang zet lai fangah rawl ei ding thaw zet ka lo pe ding a ti. Si lo maw? Mangbangza ko cu Pathian ih tumtahmi. Cuticun mi pawl tla ih ti nan hnaṭuannak tla mi ṭha lo tla nan thinhengtertu um ṭheu ding, nan tlawngkainak khal si lo. Khami pawl hrimhrim kha phang hlah uh. Thla nan cam sawn ding cu Bawipa, hi vek minung lakah um thiamnak thinlung i pe aw tiah thla nan cam sawn ding. Amen. Nanmah thinlung sawn kha thleng ding. Hi vek minung pawl hi nupi pasal tla tuihsun ah kan zir ti, ṭhen in kai lo tla nan himi. Nan nupi pasal ruang tla zan itthat thei lo tla nan um pang ke. Hi vek pasal ngaite reipi te ka pam thei nawn ke maw tiah nan ruat pang ke. Nan thinlung kha zo vek pasal Pathian lo pek zo hnu cu zo vek khan si le, cumi pawl duhdaw theitu ding thinlung kha Pathian lo pe theitu Pathian si. Nan nu le pa tla, hrekkhat cu nu le pa hnen ih um ning tla nan um aw kho. An kawk tam hnen ih mi kawk hnen ih vek nu le pa hnen um kha pai nawn lo tla hi. Cumi hna nan thinlung kha lo thleng theitu Pathian lo thlengsak tikah nu le pa lungawitertu le thluasuahnak kha lo suah theitu Pathian nan hnenah lo pek ding si. Pathian min thangṭhat si ko seh. U le nau tla cu vek tho nan hnaṭuannak khal, ziang vek tho nan um khal. Cumi lakah Pathian ih a kilkhawimi, a khalmi pawl cun leitlun ah zo vek minung thawi nan um kha si len lungawinak bak nangmah lam in thil ṭha bak a suak lo ding. Cumi kha ziang tlukin ziang ti le khalam a lo beng le ziang ti Jesuh in? Khalam tun uh ti cu an lo beng le lo beng khat law hai seh tinak si maw? Si lo. An lo beng si le keimah in ṭuan ka lo lak ding. I'm going to take in charge of your life. Na nunnak ṭuan ka lak ding. Keimah in ṭuanvo ka lak ding a ti ruangah nangmah kha cu ruangah cun a lo sim. Na talhtum in ka hna i ngamter in kilvengtu Pathian a si. A lo siatsuahtu pawl lakah ṭhatnak ka lo pe ding tinak si. An mithmuh rori ah ṭhatnak ka lo pe ding. Tahṭhimnak kan sim si lo cu Joseph nunnak ah unau pawl an zuar si lo maw? Amah that duhtu a ral ah an cang cu. Kha pawl hmaiah khan Egypt ram ah a feh, amah tikah rawl thaw zet kha rak pe sawn si lo maw? Amah thattu pawl hmaiah rawl thaw zet Pathian a pek ih amah that duhtu a unau pawl lakah khan ra ei kha nan hmu maw? Hmu maw? Hmu. Tuihsun ah a lo hua biktu, a lo siatsuah duhtu khal kha Pathian ih na khuaruahnak kha na kilven. Pathian ah a paw, a lo siatsuahtu minung pawl an um pang si le kha pawl kha va ti hlah, va that tum hlah, va rel seh hlah, va sim seh hlah. Thlacam sawn thil ṭha lawng tuah, duhdaw tuah. Cutikah Pathian in kha pawl hrang par rawl thaw zet petu ah Pathian lo hmang. Cumi sawn Pathian thuthup nan theih ṭul maw? Cu lo si le Satan in zo vek minung hmangin maw na thinheng ding Satan lo tuah ringring ding. Cing ringring aw zumtu pawl himi maw? Mino te nan si lai khal ah khawn nan tlawng tla nan rualpi lakah nan thin lo hengtertu an um ding, misual mi ṭha lo, hnaṭuannak khal ah si tho, inn hnen tla si thei, inn hnen ṭha lo tla an um thei maw? Kannih tla kan inn hnen thei cu tluk in an ṭha tuk vak lem lo kho. Cun kannih kan herh kam a ṭul maw? Kan inn hnen te ka hua tuk zan itthat thei lo, voikhat hmanh ka ruah lai ka thei dah lo. Sian mah hi business sian duh le an ṭha ke duh lo le ṭha lo ken mah an thu si si lo maw? Phan ding, ṭih ding um maw? Um lo. Na hnaṭuannak kha mi ṭha lo in ruat nan hngilh ṭeu hlah sia maw? Kha pawl thu ruat hlah. Ziang ti an lo ti khal na ṭuan ding kha ṭuan aw lo tawk zo. An mizia khan kan i uk ṭul lo, kan control ṭul lo. Kannih cun thil ṭha tuahtu ding lawng kha kan si. Ka lu ah hriak i culh i ka khuat hai khal a liam thluahthlo a ti. Okay. Hriak i culh ti cu anointing a ti. Pathian in anointing hriak a lo culh hnu cu na nunnak ah talent, gift ṭha midang i an lo dawt ding kha na nunnak na nei tinak a si. Nan fiang maw? Pathian i thluasuah hriak a culh zomi cu zohman i neh theih si lo. David siangpahrang ah kha Pathian in hriak a culh si lo maw? Samuel in hriak a culh zo ruangah cun Goliath a neh kha nan hmu maw? Kha ral tampi in lo do khal sehla, minung tampi lo do seh, ရာသီဥတုအခြေအနေ ဘေးဒဏ် နိုင်ငံ စီးပွားရေး ziangvek siat khal sehla, Pathian in hriak culhmi na si kha, cucu mithmai ṭha cotu na sinak kha thupi mi si. Hnaṭuannak company khalah thei ringah, ziangtik lakah mi ziangtin lo ti khale, boss pawl in company manager ziangtin lo ti, tlawngkainak kha ziangvek dinhmun khe Pathian hriak culhmi ka si ti thei ringah, Thlarau Thianghlim umpimi Pathian hriak culh ka si tikah zohman i tham thiang lo na si. Cu Israel pawl khi ziang ti le, ka minung pawl tuahsiattu cu mangmit toktu an si. Mangmit tok nan thei maw? Nan kiang um kha a mit vun tok ni ko, nan kiang cio kha a mit laifang. Tok ni ko lo, nan tok ko lo, nan ṭih ma si, nan ṭih ma hrut ve. Pathian mi pakhat in ti, na parah kut an thlak selen, ṭong sian ṭong i na siatnak an tuah selen, Pathian in mitmu tok vek kha si. Bible. Phan ding maw, kan i ṭih ding maw? Um lo. Cunah cun ziangtik lai khalah kan i ṭih ding kan i lo. Midang leitlun minung pawl, sersiam pawl ziang ma ṭih ding. Pathian hriak culhmi. Cunah cun David siangpahrang khan a thei tuk tikah ziang a tuah ti le, Saul siangpahrang kha Pathian hriak culhmi si maw? Si. A tluk sian hmanah Pathian hriak culhmi hrimhrim ka kut in ka tham thei lo, a than ka that thei lo, i thah khale ka thi sawn ding a ti. Timi a khaw. Cunah cun Pathian fate zumtu pakhat tla i an parah an siat, an tluk, an bah hmanah va rel sia dah hlah maw? Ziangtin ka bawmh ding, ziangtin ka tun ding ti lawng va zoh aw. Pathian fate pawl, Pathian nan va rel siat pang selen. Tahṭhim ah nu le pa pawl lo su cun na fate ziangtluk a sual hmanah na fate rel siatu na huam maw, na duh maw? Duh lo si lo maw? Fale pawl lo su cun na nu le pa kha ziangtluk an santlai lo hmanah na nu le pa rel siat rerotu kha na rualpi ṭha an cang thei kem? Cang thei lo. Pathian in a fale cu an sual hmanah a hum ṭekṭek hau kho. An sual tuk ruang si Pathian Fapa Jesuh Khrih a pek si lo maw? Cun Pathian in humhimmi kan si, a hriak culhmi kan si. Cunah Pathian in a khalmi pawl cu a hriak a culh i thluasuah pek i mithmai ṭha pek. Mithmai ṭha lo pek tikah ziang cang? Joseph kha Pathian in mithmai ṭha pek, Pathian in umpi ruangah Potiphar inn kha thluasuah an dong maw? Camsiatnak an dong? Thluasuah an dong si lo maw? Pathian in hriak thihmi, Pathian in hriak culhmi, Pathian fate pawl na umnak tlawng khal kha thluasuah an dong. Cunah sining sal sal pheri tla hi township kan um hnuah an ṭhangso ciamco hi. Kum tui 2002 a kan rat thleng hi tawh, 2000 kan rat thleng hi ti, kum 14, 15 kan um thleng hi. Kan thlen pek hna tu hi na ṭhangso cak tuk. Hi US 31 pawl tla cu kan thlen pek ah zin fate si, tu zin tum piah cang thluh. A ṭhangso cak tuk. Potiphar inn kha thluasuah pek, Egypt ram pumpi tiang thluasuah pek, Joseph pakhat ruangah maw? Nangmah pakhat na ruangah khan thluasuah, na umnak company tiang, apartment tiang, khua tiang thluasuah dingmi si. Cutluk i Pathian i thluasuahmi kan si kan i maw? A thisen in leimi thluasuah pekmi kan si kan i. Cunah cun tawk ah ziang a ti? Ka khuat hal khal a liam thluahthlo a ti. Keimah in ka in cawk lo, ka ei cawk lo si. Cunah cun Bible sungah ziang a ti? Ṭhenhra ṭhenkhat keng uhla ka hnenah thluasuah rak ra la uh. Van i sangka ka ong ding i nan thluasuah cu liam thluah, nan retnak, nan rawl retnak cuam hman a liam thluh ding a ti si lo maw? Si, Pathian in kha cuvek thotho in Pathian in a lo hruaimi na thlun le thlun lo timi cu peknak khalah na pe maw pe lo timi kha Pathian i hruaimi na si ahcun na ṭhenhra ṭhenkhat tivek kha pe lo na um thei lo. Si lo maw? Na caan kha Pathian hnenah thlacam lo na um thei lo. Pathian a lo hruainak na thlun si le peknak ah seh, na caan hman dan ah seh, na ṭongkam le khuaruah dan hmuahhmuah Pathian a lo uk si ahcun thluasuah hi na eimi hnakin a liam hluahhlo ding a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. A liammi kha midang an rak ei ding. Cuah cun Abraham hnenah Pathian thluasuah pekmi ziang si ti le, nangmah thluasuah ka lo pek vekin midang khal in ka hnenah thluasuah in dil ding a si. Hitawk Laimi pawl, FCI member pawl an lo hmuh tikah nan hnen khal in Laimi dang pawl, hitawk hi kawhhran member pawl cu, hitawk hi zumtu pawl ziangvek sawn si, an va lungawi ve, na hnenah Pathian kha an be ve ding a si. Cun hitawk ah ziang a ti Bethlehem cang 6nak cun, ka nun sung hmuahhmuah ṭhatnak le duhdawtnak cun pel loin i thlun ringring ding a si. Wow. Na nunnak ṭhatnak um lo vek thei awk caan na nei maw? Nan nei maw? Nun fualfi vek hi ṭhatnak le um lo, har hnaṭuan lawnglawng tiah beidong caan nan nei ṭheu maw? Nei ṭheu maw? Kha. Na thinlung kha cuti na beidong caan cing ringring aw. Na dinhmun na tonmi a siat tuk ruangah si lo. Na thinlung khuaruahnak kha Pathian lo uksak lo ruangah kha laifang ah khan. A fiang maw? A fiang maw? Na khansa ciat kha a dawng i ṭhatnak nei lo tluk i na ruat awk a si len. Pathian thu ah na hngat aw lo i Pathian na ruahnak kha a lo. Pathian i khal timi cu kan taksa ruang pumpi hi tuu khal ngaingai vek i taksa hi Pathian in khal a si lo. Kan khuaruahnak, kan thlarau, kan thinlung, kan nunnak pumpi amah kilvenmi a um tinak a si. Culah cun na nunnak kha na khuaruahnak lo kilveng a si cun Pathian i a ruah vekin na ruat ding i Pathian lo hmuh vekin na hmuh ding. Amen? Amen? A sunglawi tukmi na nunnak si. Na nunnak kha Pathian hmai a sunglawi man nei tukmi si ruangah Pathian lo tlennak si. Culah cun ṭhatnak timi hi na nunnak hi nangmah i ṭhatnak na theimi Pathian i ṭhatnak kha voi tampi cu kanmah zumtu pawl ṭhatnak nei lo, thlacam khawh le ka hlawhtling dah voi tampi minung hrekkhat in suh ṭheu mi nan thei dam. Nan i tla suh ding nan nei maw ka thei lo. Ka fehnak thla in suh ṭheu mi cu, Bawipa Pathian in a thla ka cam i ka dil rero ka ngah dah lo, ziang ruangah si pei in ti ṭheu. Nan ti nan nei maw cu vek? Nei maw? Thla ka cam i ka ngah lo ti vek nan um maw? Um maw? Nan bei te dong maw? Ka sim ṭheu ka mi pakhat cu Pathian hnenah, pastor hnenah va feh. Pastor pa, ka thlacammi ka ngah dah lo, ziang ruangah si pei ti. Ziang na thei duh maw? Thei duh e. Ka fel le ka fel, khawm le ka khawm ring le ziang si, asinain thla ka cammi Pathian in pe dah lo, ziang ruangah si pei ti. Na thei duh maw? Thei duh e ti. Cucu ziang so thei ciamco ṭul, mangbang ding um lo pi, Pathian thawn nan duhdan bang aw lo i si mai si lawm a ti. Kha, Pathian i kan biak tikah tuizan kan sim zo tio. Kanmah duhdan tuahtertu dingah Pathian kan bia si maw? Si maw? Si lo. Ziang hrang Pathian kan bia? Amai duhdan in. Pathian a biak tikah ti, colhni Pathian a biak tikah. Colhni lo kha innsung thla na cam tik hlah maw, khuitawk hlah. Pathian kan biak hi kanmai duhmi tuahter dingah Pathian hi a ummi si lo. Amai duhmi tuah dingah kan ruang pumpi kan hlan aw, Bawipa, ka nunnak nangmai ta si, na hmin sunglawi na duh bang i hmang aw kan tinak si. Na tumtahnak famkim ning i pe aw tiah. Cutikah kan zum, kan thlacammi vek cek si kan zum a ṭul maw? Na zum ding. Cutikah Bawipa Pathian in ka nunnak tui ka sinak vek cek si Pathian a lungawi zo ti na theih ding kha thupi. Si lo maw? Cunah cun nangmah nunnak ah lungawiter na tummi kha Pathian a si. Pathian in na hrangah ṭhatnak a ṭha bik tui na sinak vek cekci, tui na dinhmun i si thokin thluasuah a lo tumtahmi kha a lo pek tumtahmi lamzin a lo hruai tinak a si. Cun nitin na nunnak midang in a lo pek, thil dang a lo pek lomi ruang khan na lungawinak siatsuah hlah seh. Cun ahcun pa thuhrang ṭha simtu pakhat i a simmi kha ka cing ka sim ṭheu i ti. Minung pakhat in Pathian hnenah thla cam i a dil i, a dilmi a ngah lo i a lungawi lo si len, a dilmi kha pek tlak si lo, ngah tlak si lo ti. Nan zum maw? Come on. Come on, nan i hmu maw? Pathian hnenah thla kan cam i kan dil i, dilmi kan ngah lo le, kan ngah lo ruang kan lungawi lo si len, kan dilmi kha ngah tlak kan si lo ti. Nan lungkim thei maw cimi? Kim thei maw? Ziang ruangah tile Pathian ah kan lungawi lo i a thluasuah in pek ding lawngah kan lungawimi si. Si lo maw? Pathian kan biak kha Judah Iskariot vekin tangka ngah duh ruang lawng Pathian biakmi si. Cun kan i Pathian kan biak kha kan lungawinak dingah kan bia si maw? Zo i lungawinak hrangah Pathian kan biak? Pathian lungawinak hrangah a si. Bawipa, ka lungawi le awi lo hi thupi lo, nangmah na lungawinak hrangah ka nungmi si. Bawipa na duhnak hrangah si hram seh ti kan ti. Cutikah ṭhatnak kha Pathian ṭhatnak sawn sin, na nunnak Pathian ṭhatnak a phuan suak ding kha thupi sawn ding. Cutikah duhdawtnak le ṭhatnak ka nunnak sung hmuahhmuah i thlun ding a ti. Cun nan nunnak ah duhdawtnak nan neih lo caan, duhdawt thei lomi nan nei ṭheu maw? Nei ṭheu maw? Duhdawtnak te nan hal caan um ṭheu maw? A bik te nan duhdawt men lo, duhdawt lo tikah na si lo maw? Ya. Nan duhdawt men lo, duhdawt lo tikah na si lo maw? Asinain Pathian i duhdawtnak sawn ah nan nunnak kha Pathian lo kilvennak kha a thupi bik number one ah nan nunnak lo khaltu le kilventu Pathian a si ahcun, ziangtik lai Pathian duhdawtnak kha nan hal dah nawn lo ding. Nan nun diriamter cu Pathian duhdawtnak. Ziangtik lai Pathian in duhdawt lo caan um maw? Um maw? Kan sual caan ah te in duh maw? Duh. Kan tluksiat caan in duh maw? Ziangtik lai caan ah Pathian in lo duh lo caan ah Pathian in lo duh deuh ding tuah theimi na nei lo. A sual bik dinhmun nan thil ah a ral kan si lo, Pathian i duhdawt si. Cun cuih duhdawtnak cu nan thinlung a thar ringring, Bawipa Pathian ka lungawi tuk tiah Pathian duhdawtnak nan lungawinak kha a si dingmi si. Cun ahcun fala pawl tla ka lo sim maw, fala nan nei lai ding, nan hak lai ding, nan nei, tlangval nan nei tikah kha sala. Tlangval pakhat nan nei, nan pasal ding kha. Nan pasal dingmi a lungawi le tawk zo si lo maw? Na tlangval, na pasal ding hnenah, unaupa, ka tlangval pa, hi tlangval pa dang pawl nih himi ka hruh len duh lo, tiah na hnipuan hruh vek va soisel ciamco hlah. Nupi nu pawl lak lo sim ding. Nan thuam na hruhmi kha midang tlangval pawl an duh le duh lo kha thupi tir ciamco hlah. Nan pasal a duh a lungawi le tawk zo si lo maw? Si lo maw? Pathian kan nunnak a lungawi le tawk zo si lo maw? Amen. Pathian i duhdawtnak kha cutikah na lungawi tikah Pathian duhdawtnak hnga na nunnak duhdawtnak kha luang lem. Nu le pa tla hi ti nan duhdawtnak cu a tawp cin a neu ko. Pathian duhdawtnak nan sungah a khat lo si le midang kan duhdawt thei lo. Kanmah i neih lomi midang kan pe thei maw? Pe thei lo. Na ruk ti lo cu ziang cu na pe lo si lo maw? Cun Pathian duhdawtnak kha na sung khat lawnglawng ah, cumi lawnglawng cu na nunnak na kiangkap minung pawl kha na duhdawt theinak ding si. Pel lo tein ṭhatnak le duhdawtnak in kan nunnak a um ring, a thlun ringring ti ahcun kan fiang dingmi cu ṭhatnak nei lo ve kan ummi tlasam i nun man nei lo ve na thei awk si len Pathian in a lo kaihhruainak na nung lo tinak si. Pathian hmaiah khukbil in, Bawipa, ka thinlung ka khuaruahnak nang i kilven si ko tiah thla nan cam sal leng maw? Cun Pathian lo kilven, hnangamdaihnak neitu Pathian hnangamdaihnak thinlung a lo pe ding. Cutikah ziangvek dinhmun leitlun pumpi in ziangvek a cang kha si len, na kiangkap ah ziangvek a cang kha si len, thawngkhat mi thawngkhat in tluk kha si len, hnangamdaihnak petu Pathian si. Thlipi a hrang rero kha si len, Jesuh Khrih kha lawng parah thlipi hrang lah i that men si lo maw? Cuvekin nan dinhmun nan chin i nan circumstances pawl kha dinhmun a ṭhat lo lai fang khalah i mu thaw te i that te cu Jesuh Thlarau na sungah um si len, liang pa wan cin kiangkap chin khan na nunnak lo hna thei lo ding. A kumkhua in Bawipa i inn ah ka um ding a si ti. Zumtu pawl Pathian i a lo hruai tikah cun leitlun nan nunnak ah siatnak lakah, ṭhatnak lakah, harsatnak ziangvek ka lak hlah sila, cumi cun kumkhua Bawipa i umnak a innsungsang te in hruaitu cu amah a si. Pathian pianthar kan si hnu an a hrekkhat ruahnak an sim ṭheumi khi kha na piangthar zo, tu cu nangmah te tal thlang aw ti, Pathian lo tan ta maw? Piangthar ka lo, tu na sual leiba ka lo peksak cu, tu cu nangmah te ṭang thlang ko, khawm a taiman ko ti a si maw? Si lo. Pathian Thlarau in a lo hruai, lo kilveng. Ei ding ba ding seh, ral lakin seh, na nunnak lamzin dingah lo hruai. Thim lakah meisa eng vekin Israel pawl kha zan ah ziangtin a hruai? Van ah meisa vekin a hruai si lo maw? Sun khua ni sat tuk tikah ziangtin a hruai? Khua dur si lo maw? Mei ro in. Cuvekin kan nunnak kha Pathian in hruai lamzin dingah fehnak ke le vorah a pial thei lo ding khawpin Pathian lam hruai. Cumi cu Pathian in a hruaimi, a khalhmi tuurual pawl i nunnak a si. Amen. Amen. Asile lungawi ding, lungawi thei lo nunnak kan nei nawn ding maw? Jesuh Khrih ah a khalhmi pawl cu tlimno lakah thlarau rawl Pathian in pek i, tidai nungmi in pek i, kan hnen midang hnenah pe suak theitu kan si. Cumi nunnak kha neitu kan si. Ziangvek dinhmun khuitawk ram khalah, ziangvek nupi pasal nan nei maw, nei lo maw? Ziangvek nan nupi pasal a si khalen, ziangvek dinhmun khalah cui nunnak cu Pathian zumtu pawl hrangah Pathian in retsakmi a si. Pathian a khalhmi tuurual pawl nun cu cumi sammi nei nawn lo nunnak a si. Cumi nunnak kha nan thleng hrih lo sile kan zaten cumi cu Jesuh Khrih in pekmi a si. Cunah cun tu phurrit a phurmi pawl kan hnenah ra uh ti, Matthai bung 11 cang 20 ah, phurrit a phurmi pawl kan hnenah ra uh, ka kawn cu a zaang a si, ka kawn ra phur uh ti. Jesuh tel lo cun nunnak hi nun milai nun hi nun tlak pakhat hman um lo. Nang le kei kan farah lo ruang si lo. Jesuh Khrih nunah phurrit zianghman a um nawn lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Te kan simi kan zate hna thar in thangṭhatnak.